Il y a plus de 3 milliards d'années, la Terre connaît un intense volcanisme, libérant notamment de la vapeur d'eau, du gaz carbonique et du chlore. 100 millions d'années plus tard, c'est-à-dire exactement 48 heures avant la formation des Rolling Stones, la Terre refroidit. La vapeur d'eau se condense et retombe en pluie acide qui forment les premiers océans. Selon une théorie, le sodium présent dans les roches de la croûte terrestre aurait été arraché à ces roches par ces eaux de pluie très acides et se serait déplacé un peu partout. D'où le nom Rolling Stone. Le goût salé de l'océan provient essentiellement du chlorure de sodium. C'est le même que le sel de table d'un restaurant parisien, où le goût salé, lui, provient souvent de l'addition. Le reste, émanant des sels de vulgaires touristes obèses à chapeau mou, bien souvent germaniques, n'hésitant pas à fianter sans vergogne au milieu des vaguelettes de nos belles plages de France, honteusement défigurées par d'horribles vestiges en béton décomposé, et souvent germaniques également. Les milliards de tonnes de friture ingurgitées par ces adeptes de la balnéonasie-thérapie suffiraient à expliquer le taux de salinité exacerbé de nos océans, dont les abords souillés par les blocos et les baraques à frites sont devenus les points de ralliement de ces nouveaux barbares élevés au graillon. Au vu du nombre exponentiel de ces parasites chaque saison, les océans devraient donc être de plus en plus salés. Or, les mesures montrent que ce n'est pas le cas. La concentration de sel est stable depuis au moins 200 millions d'années, et en comparaison, ne dépasse pas le taux de pipi compris dans la composition du dernier album des Rolling Stones. Three, two, one.